ucennay nniḍen i yexdem Racid Meṣbaḥi, i d-yeǧǧan ula d netta agerruj di lmusiqa taqbaylit. Tajmilt i s-yuɣalen ass-a ilmend n wass aɣelnaw n unaẓur, wi d-thegga tenmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu. Ad d-smektiɣ wid ara s-yerren tajmilt: Mass amaray amatu n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass immettel n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu, Massa tanemhalt n yidles. Ad d-smektiɣ kan d tanmehla n yidles i d-iheggan tajmilt-agi. Ṣṣeḥḥa Remḍan-nwen, ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen. Ass-agi nemlal-d ilmend n tejmilt-agi yesɛan azal meqqren, imi nhegga-tt-id ilmend n wass aɣelnaw n unaẓur. Iḍelli nextar-d d akken ad nerr tajmilt i uxulaf i d-yufraren di temzizzelt n Lḥan u Cabab. Aṭas n yiseggasen-agi d lwilaya n Tizi Uzzu i d-yettufraren, aseggas-agi d Mass Ɛacur. Nebɣa d akken ad s-nini tanemmirt, ad s-nini d akken numen yes-sen, aql-aɣ dagi s deffir-nsen i wakken ad ten-nɛiwen. Pour le deuxième jour, donc, nous avons choisi d'honorer Mass Rachid Mesbahi, tigejdit, tigejdit n ccna, tigejdit n lfen. Il est natif de la ville de Tizi Ouzou. Meɛna le rayonnement-ines, donc, il est à l'échelle nationale, voire internationale. Aṭas i iɣab fell-aneɣ, ad s-iniɣ tanemmirt imi i yeqbel leɛraḍ-nneɣ. Xas akka di Remḍan, ccher-agi ahat llan wid i yettextirin ad ilin d imawlan-nsen. Netta, Amezwaru i Racid Mesbaḥi, d abernus n lḥerma. Seg-i tettwassen tmurt n Leqbayel, seg-i tettwassen tmurt n Lezzayer s umata. Akka, abernus n lḥerma i Racid Mesbaḥi. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i Massa tanemhalt n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu, Mass amaray amatu n lwilaya n Tizi Uzzu, mebla ma ttuɣ Mass Wahab Ayt Mangellat, d aselway n useqqamu aɣerfan n tɣiwant n Tizi Uzzu, d Mass immettel n useqqamu aɣerfan n lwilaya n Tizi Uzzu. Akka. D abernus n lḥerma i Racid Mesbaḥi, aṭas i yefka i tẓuri s umata di tmurt n Lezzayer, ladɣa i tezlit deg uḥric-ines n cceɛbi, yella yettwassen aṭas imi yetturar akken ilaq allal n umundul, niɣ-d yurar d waṭas n yicennayen meqqren, d waṭas n wudmawen meqqren n ccna n cceɛbi di tmurt n Lezzayer, ladɣa ccna s teqbaylit. Ass-a ihi, tanmehla n yidles n lwilaya n Tizi Uzzu textar i wakken ad s-terr tajmilt ilmend n wass aɣelnaw n unaẓur, d asteɛref i testeɛref s lmeǧhud yakk n Racid Mesbaḥi, s wayen yakk i d-yefka i uḥric n tẓuri di tmurt-nneɣ. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i wid yakk iḥeḍren yid-neɣ, ama d inaẓuren, d imḍebbren n lwilaya, kunemti, kunwi i d-yerzan ass-agi ar ɣur-neɣ, ilmend n wass yecban ass-a, d ass ahat ur necbi ara yakk ussan, d ass deg i d-temlal tasa d way turu, d ass deg i d-mlalen inaẓuren, d ass deg i d-mlalen wid iḥemmlen taẓuri di tmurt-nneɣ. Mass Wahab Ayt Mangellat, yiwen wawal kan ilmend n wass-a. Ṣaḥa lfur-nwen. Tajmilt i gma-tneɣ Racid Mesbaḥi, d lwaǧeb fell-aneɣ i wakken ad nili yid-s, ad nefreḥ yid-s, akken tettnafem dagi, axaṭer tajmilt i s-nexdem ass-agi, mazal-it yedder, mazal-it s tezmert-is, mazal-it yettwali, yeẓra yakk ayen i fi inufaḥ, ayen i fi yuzzel, ayen i fi yennuɣ. Tameslayt d ccna n teqbaylit yewweḍ ɣur-s ass-agi, Allah ibarek, mazal-it d ilemẓi, wa nefreḥ yid-s, wa di berra, wa yeẓra belli ayen yexdem ur awen-iṣruḥ ara, axaṭer yexdem f usmad n tmurt-is. Tanemmirt, wa yeɛṭik ṣṣeḥḥa, teɣzi leɛmer. Racid Mesbaḥi. Azul fell-awen ula d kenwi, ṣaḥa lfur-nwen. Wa zwareɣ yiwet taɣect ḍelben-iyi isem i d-kecmeɣ akken zgelli-nni, taɣect akka qqaren-as Ay yemma ɛzizen. Si lxaṭer-ik, lxaṭer-nwen. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.